Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu mikir amat lo. Lagi puyeng lah. Puyeng apa? Rumah lagi kekurangan sembako. Kekurangan sembako? Iya, lu senang amat romannya. Gue mah biasa-biasa aja kok. Ya karena sembako susah, mahal. Gue mah gak bingung pisan itu juga. Kagak bingung. Kenapa yang gue bingung? Beras ada, minyak ada, kopi ada, telur mah banyak banget. Kagak bingung mah. Ada namanya ya? Gak ada. Di rumah lu? Ya di warung. Ya di rumah lu? Kagak ada. Bingung itu. Gue duitnya gak ada. Itu gue juga bingung. Mau sembako mahal, kayak telur mahal. Kalau duitnya ada, begitu gak bingung. Ini mah duitnya kagak ada, sembako mahal, tau nggak? Malu, tau nggak? Udah nangis bareng-bareng ya. Kalau burung enak, di dalam keluar, keluar jemur, masuk lagi ke dalam kasih makan. Siapa yang kasih makan?